Anŭn anai pap ñe, abih bang met wa ih ƀuh laih, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang tui anai lĕ ayŏng mă buč kơ ñu rah lan čul. Kơpă. Kơpă, pap. Kơpă čul. Mă buč plei Hră Dŏng kơ met wa. Huyện Phú, kơ wa, Phú Nhuận, sao? Kơ la thị trấn Nhân Hòa, huyện Chư Pưh. Huyện Chư Pưh. Yua anŭn anai, ƀu dưi hơdip tah, krư̆ kơ mơ̆ng dŏ anai, sơmă krư̆ kơ dŏng mơ̆. Anŭn ƀu dưi hơdip tah kơ đuaĭ tơ čar arăng anai met wa, hơdip bưp ayŏng adơi tơ dŏ pơ Thái anai. Mơi hŏk mơak mơ̆, yua dah kơ lĕ tui tlaih hĭ tơ kơ anăn Đảng Cộng sản Việt Nam. Anai ñu lu arăng krư̆ ayŏng adơi plei pla dih. Samơ̆ sĭt đuaĭ lĕ ƀu thâo truh. Ƀu thâo liăn đuaĭ ôh či. Kơ plei pla mơ̆ anai tơ lu lĕ tơ, kơ, yua mơ̆ năm čô tơ. Năm tơjuh čô. Yua anŭn kâo kiăng tơña ih biă yơh ah. Anai ih dŏ plei pla biă mă dah tơ thun tha anŭn, dah kiăng đuaĭ čar arăng ôh. Yua hiư̆m pă lĕ tơ ih lui sang anŏ, lui ană čô ih, ih đuaĭ pơ čar Thái anai, hiư̆m pă ih ƀuh Yuan ngă kơ ih, Đảng Cộng sản ngă kơ ih. Yua anŭn ta lĕ anŭn tơm đuaĭ rai mơ̆ng anai anŭn. Biă mă kâo lĕ anŭn ƀing mơi tha lĕ anŭn ñu kiăng đuaĭ ôh. Dŏ anŭn, dŏ hơdip hăng plei sang anŏ, ană bă, ană čô yơh. Lĕ ƀing mơ̆ hua lĕ. Yua ôh năm đi lĕ tơ ñu anŭn mă krư̆ ƀing ta anŭn. Rŏp lĕ anŭn taih ƀing ta, mang ƀing ta, ngă sat ƀing ta. Ñu ôh brơi lĕ ta čơnŭm. Anŭn ñu abih bang bruă anŭn. Ñu dŏ theo dõi nanao kơ ta dŏ rĭm hrăm, rĭm tlam, rĭm hrơi. Ñu nao, biă nao, biă nao anŭn. Ta ƀu ngă ôh păng păng jua ta. Ñu ngă nanao anŭn. Samơ̆ ta ƀu hmâo tơlơi bruă hơget ôh lah, samơ̆ anŭn sa tơlơi đaŏ ta. Ñu ƀu brơi ôh, samơ̆ abih bang anŭn ta lĕ anŭn, mơi anŭn ta biă mơ̆ng ih lĕ sang anŏ ta pô anŭn. Ta ƀu hmâo anŭn, hĭ ngă anai ngă adih ôh. Ñu tơlơi anŭn, tơlơi đaŏ ƀing ta. Ta kăn plơi lĕ. Tơma anai kơ arăng, tơ arăng truh mơ̆ng anai anŭn hăp lĕ anŭn. Ñu anŭn, ngă sat, ngă lơpa, ñu brơi nao čơnŭm. Lĕ nao pơ sang, kiăng pioh mơ̆ng ih lĕ kăn brơi mơ̆n. Kiăng lui anŭn yơh, kiăng tui hloi đaŏ Tin Lành, kiăng nao Việt Nam mơ̆n. Kiăng anŭn anai jing ñu nao cho phép. Hmâo mục sư pơtô, čơp ta mơ̆n. Kơ anai ñu lĕ ƀing ta anŭn tơlơi đaŏ anŭn ta soh. Anŭn ñu lĕ. Anŭn đaŏ lĕ đaŏ anŭn ñu lĕ anŭn jing čô nao phă prai kơ anŭn ană Jrai ƀă Đêga rŏt. Anŭn kơ dŏ ta rŏt. Phă ñu lĕ chống phá nhà nước. Anŭn ñu lĕ. Ñu lĕ phă ñu lĕ chính sách đoàn kết ñu lĕ. Ok. Bơni ih lu yua tơ anŭn yơh, tơña ih biă nguyên nhân Yuan pơhiăp Yuan yua. Nguyên nhân lý do hiư̆m pă lĕ ih sa đaŏ ih đĭ đôč. Ñu lĕ ih chống phá ñu. Ih hmâo mơ̆ hă nao prŏng tơteng să ñu dih. Nao pơrơyuh pơ Đảng Cộng sản ñu pơ Hà Nội dih. Ƀôdah anŏ rĭm anŏ văn phòng mă bruă ta nao pơrơyuh. Yua kơ tơlơi tơ ñu dưm ih lĕ soh ih lĕ chống phá Đảng và nhà nước anai. Tui ih ƀuh. Ƀu hmâo lah ta kơ arăng sa đaŏ sa ih tê lah. Ƀu hmâo phă ñu ta mơ̆n sua lŏn čar ñu. Lĕ ta ƀu hmâo mơ̆n djai ñu. Ta anŭn ta lĕ ngă sat kơ ñu. Ñu đôč duah nik ñu sem ta. Djai ta. Ñu ƀu brơi ôh tơlơi đaŏ kơ ta anai. Ñu huĭ kơ ta thâo hluh kơ bruă. Anŭn lŏn ia ană Jrai ƀai ta. Anŭn anai ñu ƀu brơi ta nao đaŏ kơ anŭn tơlơi Việt Nam, anŭn tơlơi anŭn Đêga anai. Ñu lĕ abih bang yua ta anŭn hmư̆ mơ̆ng anŭn sử dụng čar Mi. Čar Mi. Čar Mi dih. Lĕ pơ ta anŭn. Anŭn čang abih bang bruă anŭn anŭn. Tơlơi biă mă anŭn ta mă sua lŏn ia ñu. Ñu rai sua lŏn ia ta. Dŏ pơ, dŏ mơ̆n anai. Đưm sô dih anŭn kơ lĕ mơ̆ng kâo čơđai anŭn, kâo thun kâo keng. 1950 dih truh pơ anŭn tơlơi anŭn ră anai. Ƀu hmâo sa čăm ta Yuan lah. Kĕt sô Yuan lah, ƀu hmâo mơnuih lĕ dah. Hmâo mơnuih Yuan Thiệu đôč. Samơ̆ ƀing Yuan Thiệu hmâo mơ̆n, Yuan anŭn tơlơi ñu ƀu hmâo tơlơi tơjuă pĕ pĕ tơ, kơ lăng tơlơi blah wang đôč. Mơ̆ng Liên Xô. Mơ̆ tơ ƀing ñu rai anŭn thun anŭn 75 anŭn ƀing anŭn tơlơi Đảng Cộng sản. Mơ̆ Hà Nội mơ̆ ñu rai pơ ta anŭn tơjuă ta, ñu sat ta. Pơdjai ƀing ta. Anŭn jing ƀu hiam ƀu. Ƀu brơi tơlơi ta jing. Ƀu brơi tơlơi kơkuh pơpŭ. Anŭn tơlơi abih bang. Ta mơ̆n sua lŏn ia ñu, ñu sua lŏn ia ta. Yua anŭn pap pai pap ñe, tơña ih dơ̆ng kơ tơlơi anai. Yua kơ, yua Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu ƀuh ih lui pơ phao bom hă, granat hă, phao tơ kơ mơ̆ng sang anŏ ih tơ ñu lĕ chống phá kơ ñu tơ ih ƀuh. Hmâo tơ anŭn ƀă. Ƀu mĭn ih pơ phao kơ tơ hmâo, sua tơ hmâo hă. Kăn hmâo mơ̆n sum ao čŭt hă kăn kơƀah mơ̆n tơlơi brơi. Pơ phao tơ phao ta hmâo tơlơi brơi kơ ta. Ñu hĭ lĕ ñu đĕč ča. Yua dah pap pai dơ̆ng, dah thâo ñu lĕ mơ̆ ñu. Pơ mơ̆ng hlâo dih mă mơ̆ng thun hlâo dih 2004. Tơ̆ng mă krư̆ ƀing ta anai yơh. Yua tŏ kơ̆t, tŏ mơ̆ng anŭn pơ anai truh 2025 anai đuaĭ mơ̆ng anŭn yua kơ ih ƀu đuaĭ. Yua tơlơi anŭn ta kơ đuaĭ anŭn sem glan mơ̆n yua kơ ta anŭn hrup lĕ anŭn, yang tui ta anŭn hrup lĕ ñu anŭn. Ƀu lĕ rơđah ôh anŭn lah. Ta ƀu thâo glan ôh. Samơ̆ anŭn prăk kăk anai ta kơƀah mơ̆n. Ta pơmĭn năng ƀing ñu anŭn, anŭn ñu dŏ hăng ta anai, anai, ñu pap brơi mă ta hă. Sa kơ đaŏ ta anŭn. Ta ƀu kiăng đuaĭ ôh. Lŏn ia ta pô glai ta ƀu kiăng đuaĭ kơ lĕ. Đuaĭ ôh. Tơdah ñu thâo tŭ ư, mơ̆ tơ anai ñu brơi tơlơi rơngai tơlơi ƀing ta, ƀing ta hmâo tơlơi hơget ôh. Ñu ngă hơnai ñu ngă sat sat ƀing ta hơnai. Anŭn abih bang ƀing ană plei pla ta ƀu brơi ñu đuaĭ, đuaĭ yua ƀing ta. Yua kơ ñu tŏng phă ta. Ñu brơi ta. Ñu pơdjai ta. Tŏng pơdjai ñu. Ta ƀu hmâo ană đuaĭ djai ta, tơdah ñu ngă hiam ƀing ta, ta hmâo đuaĭ ôh lah. Ta dŏ kơ ñu, ñu ta ta, ta mơak ta. Anŭn ta ƀuh abih bang ñu ngă anŭn ta dŏ sang tih ƀôn. Năng hlâo đen kơ lĕ ñu, ñu nao guah lăm, guah lăm, guah lăm, nao tơ̆ng anŭn lĕ ta anŭn. Ơ lăng ñu mui kơ anŭn ha blan, ha wơ̆t, ha blan, ha wơ̆t, ha blan, ha wơ̆t, ha blan, wơ̆t mơ̆n nao ta, hĕ ta năm sut anŭn. Ta ƀu ăt kơ lah tơ. Mă kơ. Mă anŭn. Ƀu ta kơ lĕ, hmâo lĕ, hmâo anŭn, lĕ soh lĕ. Kơ sat lĕ đaŏ tơ. Tơ anai abih bang lĕ, mơ̆ng anŭn lĕ anŭn tuh. Ta lĕ anŭn mĭn đuaĭ rai pơ anai anŭn. Yua kơ ta mĭn anŭn, anŭn. Ñu lĕ anŭn krư̆ hmâo ƀu hmâo lĕ đaŏ ôh. Anŭn sat lĕ đaŏ ôh, anŭn. Krư̆ yua kơ ta lĕ anŭn, anŭn. Lĕ phá hoại, sat đoàn kết ñu anŭn. Lĕ ƀing ta anŭn đaŏ hmâo sat anŭn. Samơ̆ abih bang anŭn ta ƀuh anŭn ôh. Ñu lĕ ta mơ̆ ră anŭn, anŭn ta lĕ ñu sat ƀing mơi. Ƀu tŭ anŭn mơ̆ng thun ta lĕ anŭn 2014 anai. Yua tơ̆ng abih bang ta lĕ pô čar ñu tơ anŭn ƀu hmư̆ ôh, lĕ anŭn ƀing dum tơ̆ng krư̆ anai anŭn. Anŭn jing kâo kiăng anŭn, kâo pĕ quan tâm kâo, lĕ kiăng kơ lăng kâo, kâo ñu krư̆ tơ wơ̆t ñu taih kâo. Lĕ ñu taih 2004 hŏ. 10 wơ̆t, anŭn lăm 2004 anŭn 10 hrơi taih. Kiăng ñu ba tê. Truh ñu hai. Biă taih 20 anai. Taih ƀơi Čư̆ Sê. Čư̆ Sê. Sê anŭn. Lĕ ta tui dơ̆ng anŭn truh pơ anŭn 2009 dơ̆ng. Yua dah kâo dah ƀăng anŭn sang Ơi Adai ta mơ̆ čar Mi anŭn. Anŭn ñu taih kâo. Păn hrơi, ƀun wĭt, ƀun taih kâo. Hrơi thu, taih kâo. Păn hrơi. Anai ƀing ñu rơdip mơ̆ anai? Công an anai. Anai ƀing ñu rơdip đôč. Giŏng anŭn ñu anŭn ba klĕ kâo pơ sang, ƀing ană anai kâo ƀing thun pơ lăng ñu kâo klĕ kơ. Ñu taih anŭn. Păn hrơi anŭn. 10 hrơi ñu ba klĕ. Giŏng anŭn truh samơ̆ dơ̆ng ta lĕ truh anŭn 2024 dơ̆ng. Anai yua kơ mơi dah ƀăng, anŭn. Dah ƀăng ta lĕ anŭn mơi mă anŭn rưp ƀing mơi anŭn mơi dah ƀơi gih anai anŭn. Rưp ƀơi gih anai anŭn ƀơi mă sơ̆ anai anŭn hrup lĕ anŭn. Yua anŭn kiăng kâo pĕ quan tâm, quan tâm, quan tâm mơi anŭn kiăng lăng kơ mơi ƀai krư̆. Ñu mơi ƀu hmâo anŭn klei anŭn, klei anŭn krư̆ anŭn yua kơ klei djai anai ôh. Klei ta lĕ, hĭ klei dŏ ôh. Mơi krư̆ yua kơ klei đaŏ. Yua anŭn kâo, kâo dah ƀăng. Anŭn mơ̆ng truh sơ̆ anŭn, dŭm hrơi mơ̆n ñu anŭn mă mơ̆ng mơi, ñu mă mŭt lah. Mŭt ñu mă lah. Lăng ñu pŏk măng đưh, pơmăng kâo anŭn yua čun, čun, čun yua kâo. Yua kâo. Klư̆ pơmăng, klư̆ pơmăng anŭn. Plai pơmăng mă ñu. Plŏk kơ biă. Ñu ƀing ñu plŏk anŭn mă kâo ñu. Sa mơ̆ng krah. Mă khuă lĕ kâo đai pơklŏm ñu. Đai. Ñu hmâo mă hră huĭ đŏk lañ mă hră mơ̆ Viện Kiểm sát thơ mă tơ hlâo ñu mă ih ñu đŏk hră ƀu hmâo lañ mă mơ̆. Ƀơi anai ñu mă ih sĕ mă pui nŭ. Ñu tŏk kơ anŭn, lĕ ñu mă lah mơ̆. Mơ̆ hmâo đŏk lañ ôh. Hmâo đŏk lañ ôh. Tŏk kơ anŭn, ñu mă. Soh tơlơi phiăn lĕ anŭn. Mă tĭ lĕ kâo hăm čơ hăm đa kơ ba kơ tih. Anai ba anŭn kơ tih anŭn, tơlơi tih anŭn, anŭn ñu công an. Tơlơi anŭn truh kơ đồn tih. Anŭn krong anŭn ča mơ̆ng truh kơ tih tih anŭn ñu lĕ anŭn điều tra kâo. Anŭn yua anŭn lĕ tah. Kâo lăng anŭn yua lĕ, kâo lĕ kâo khai, kâo khai anŭn yơh, lĕ hăm lĕ yua anŭn mơi dah bri yơh, lĕ anŭn yua kơ ƀing gih lĕ krư̆ mơi anŭn dŏ hmâo anŭn klei đaŏ ôh, krư̆ yua soh đôč, ñu nơ̆ ƀing gih đôč anŭn. Mơi dah kâo lĕ kiăng kơ pĕ quan tâm lah, kiăng ƀing thâo lah, anŭn lĕ dah bri. Anŭn kâo lĕ anŭn yua ƀing gih lĕ brơi tơ yua tôn giáo yơh, brơi rơngai yơh, kâo lĕ ƀu anŭn ngoại giao thu hăng ñu anŭn, luật 16 ñu ký wơ̆t, luật 18 wơ̆t ñu ký wơ̆t. Hrơi anai ƀing gih ngă sat, kâo lĕ ƀing gih anŭn đăp ƀlŏr, lĕ anŭn ƀlŏr. Kơ ƀing mơi anŭn. Ñu ram ñu, ñu kiăng anŭn ñu, hel mơ̆ng anŭn ñu, anŭn ngă anŭn. Công an ñu, trung tá ñu. Rơ̆k anŭn ñu. Ñu mơ̆n măt pai lah. Yuan. Yuan. Măt pai lah. Anŭn păng čan kâo čră kai wa ñu ngă. Ñu kơtaih kâo, ñu pah kơ mơi kâo ñu. Truh abih bang anŭn kâo mơi lĕ anŭn yơh. Kâo lĕ mơi ngă, mơi ngă anai kiăng lĕ quốc tế ñu thâo krăn mơi kâo lĕ. Kâo lĕ kơ tih anai kâo lĕ. Anŭn quốc tế kâo lĕ. Anŭn ñu, anŭn hlak lĕ kơ pô čar anŭn, pô anih anŭn Dak Lak tih. Abih bang quốc tế anŭn kơ tih. Ñu lĕ. Lĕ khe anŭn ih mơ̆ tŭ kơ. Lĕ anŭn lĕ ñu anŭn. Anŭn ñu tơña anŭn hlak kơ ƀing anŭn arăng anŭn tơjuă, lĕ hlak kơ anŭn đưm mơ̆n. Đưm mơ̆n anai mơ̆ng đưm anai. Lĕ anŭn yơh. Abih bang mơ̆ng giŏng anŭn tŏ sĕ ta lĕ anŭn kơ ƀĕ mơ̆ng anŭn anŭn ta hiam ta lĕ anŭn đu anŭn đu anŭn, 17 hrơi ñu yư lĕ mơ̆n. 7 hrơi, pơ huyện anai. Pơ huyện anai. Kăn tŏ sĕ anŭn ngă kơ hră anŭn ban văn kết mi kơ ta anai. Kiăng truh anŭn ngày 17 tháng 10 anŭn. Tlam ñu pă tĕ kơ mi anŭn ta lĕ anŭn. Anŭn jing 4 mông. Ba lĕ prŏng yơh. Lĕ ñu yua lĕ anŭn, yua lĕ abih bang anŭn ta lĕ anŭn. Anŭn ƀing anŭn ană plei anŭn. Pă sang yơh. Wơ̆t ƀing than. Ƀing yua phát động quần chúng anŭn. Phát động quần chúng anŭn. Pă sang yơh, pă sang yơh. Anai kiăng ta lĕ ñu anŭn lĕ ƀing mi anŭn lĕ yua kơ mơ̆ ƀing tơlơi soh ƀing gih anŭn. Anŭn kiăng hiăp tui lĕ tui. Ta lĕ ƀing ƀlŏr anăm anŭn tui ôh, kiăng kơ ta anŭn lĕ ƀu hmâo kơ sĭt ôh anŭn anŭn. Anŭn ñu. Anŭn ta pah pah ih dơ̆ng yơh. Yơh. Tui ih ƀuh ih dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam 2015 anai ih rai lĕ tui ih ƀuh anŭn yua hơget ñu huĭ biă mă kơ ƀing pơ Thái anai, ñu huĭ biă mă kơ ƀing pơ Mi, yua hơget ih ƀuh ñu huĭ biă mă. Ñu huĭ anŭn mơ̆ng Thái kơ lĕ blah hă, ƀôdah ñu huĭ mơ̆ng Mi blah hă, ñu huĭ ană ƀôn sang tui pơhiăp. Ayŏng adơi arăng mơ̆ng Thái anai, tui ih ƀuh ñu huĭ. Anŭn ñu huĭ anai, ñu lĕ yua kơ ta ñu huĭ ƀing anŭn, ƀing gih dŏ pơ Thái anai lĕ, yua kơ ñu mă thông tin ta pơ gih. Thông tin ta pơ gih. Yua mơ̆ tui anŭn, brơi đi pơ anŭn čar Mi anŭn, čar thâo mă anai anŭn. Anŭn anai ñu huĭ kơ ta. Anŭn ñu huĭ. Ñu huĭ kơ ta. Ñu mă. Ƀôdah ih truh pơ anai anŭn ñu rŭng mơ̆n anŭn ñu. Ƀôdah ñu mă. Mơ̆ rŭng kơ, rŭng. Kơ đuaĭ pơ anai anŭn ñu ĕp pơ hua anai. Ĕp pơ hua. Rŭng pơ hua, ĕp truh hua anai, truh hua rŭng anai. Tui anŭn. Rŭng kơ. Yua anŭn abih bang bruă anŭn giŏng ñu ba tĕ mơ̆n anŭn. Kâo ƀu sŭk ta, yua anŭn čuă mai mai anŭn. Ñu lĕ kơ mă mi tơngă anai anŭn, kâo thâo yơh anŭn. Ñu đuaĭ tơ anai. Ok, ok. Yua anŭn kâo ƀu đuaĭ ôh lah. Kiăng đuaĭ ôh. Tui anŭn ayŏng adơi, bơni abih bang ayŏng adơi, brơi ba khŏm dŏn ih hmư̆ laih tui ayŏng tha anai hăng tơlơi yơh tlĕ. Ih ƀuh mơ̆ng yua dah anŭn. Ñu rŭng ñu hil pơmă yơh, tui ană ƀôn sang Dêga ta đaŏ, tui kual hơjăn. Kâo tơña lơ̆m mơ̆ tui ih hmư̆ laih kơ lŏn ruă ruai. Huĭ anai sang ñu anai lah hmâo phao kơnông hă, ƀôdah hơget hă, nao wai kơ mai, ƀu djơ̆ ôh wai yua kơ tơlơi pơpŭ pơƀut. Jing ñu phá hoại, ñu chia rẽ anai. Tui anŭn mĕt wa ah, ih hmư̆ laih tơlơi tŭm klôm mơnit mông dơ̆ng, mai hmâo ruă ruai anai hlâo abih mông laih, 13 mơnit tui ayŏng adơi kơmơi mơtam mơtam. Brơi ih ƀuh rup tui ayŏng adơi kơmơi hăng tơlơi mơthưr, kơ tơlơi kơnăp tap. Đuaĭ yua Yuan tơjuă. Anŭn hrơi tơm brơi blan dih Yuan lĕ quan tâm thâo wai lăng ană ƀôn sang. Tơlơi tŭm hrăm ar tơ ñu anai lĕ, ih ƀuh laih, mơi mơđung hăng tơlơi rup, laih dơ̆ng hrăm ar mơi nao pih pơ anih văn phòng kâo ui tơ mơ̆. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, kơ tơlơi mă bruă, mơ̆ng anai pơ anăp, laih truh pơ anih čăt ngao dih, arăng kiăng bưp trực tiếp tơ ñu, ƀôdah djăp tơlơi mơthưr, brơi lŏn ala Yuan, kơ ñu thâo klĕ lŏn čar kơ ñu pô, Yuan ñu dŏ ta sui dêh, sui thun laih. Anŭn bơni ƀôn sang khăp ing sem răng tơdah ih hmư̆ kơ mơi ruă ruai ôh, tơka ƀu tŭ mơnŭm ôh, ƀu djơ̆ ôh tơ ayŏng adơi mơi ruă ruai anai lĕ. Anai người thật việc thật anai. Ƀu hmâo ñu yua bằng chứng sống, kơ tơlơi Yuan lĕ anŭn, Yuan ngă sat đuaĭ pơ čar Thái anai. Ƀu hmâo giả tạo, ƀu hmâo xuyên tạc, ƀu hmâo cắt.